di Semarang batondo kayu bedie yo kamu warung tengah malam adik tabayang sadati je papantang lupo tengah malam oh adik tabayang meraman sadati arang jiko kalupo meraman. Ayam gejala daya geng ayam jaluan makan barulang di dalam padi haji ko indah tolong kaban usah diganggu indah batali jiko indah tolong kaban bisa digantung yang oh indah batali tak batali